Бу күн саха ойуулуур-дьүһүннүүр искусствотын төрүттээччи, Саха АССР народнай худуоһунньуга, сырдатааччы, чинчийээччи Иван Попов төрөөбүтэ 105 сыла. Тааттаҕа бу бэлиэ күҥҥэ туох ханнык тэрээһин ыытыллыбытын биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Иван Васильевич Попов нуучча-саха культурата, ону таһынан идэтийбит академическай оскуола алтыһар эйгэлэригэр олорон үлэлээбит улуу худуоһунньук. Маны сэргэ кини айымньылара икки кэрдиис кэм быһа охсуһууларын майгытын-сигилитин, күүһүн-уоҕун илдьэ сылдьар уратылаахтар. Бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ 180-тан тахса улууспут талааннаах оҕолорун сэргэ уруһуй кэрэ эйгэтин кэрэхсиир улуус олохтоохторун бастыҥ үлэлэрэ быыстапкаҕа турда. Мин цветной харандааһынан уруһуйдаатым, кинигэтинэн көрөммүн Ытык Күөлгэ баар таҥара дьиэтин уруһуйдаатым. Хадаайы түмэлин кэрэ-бэлиэ миэстэлэрэ бүгүн уруһуй түһүлгэтин төрүттээтилэр. Араас кыраасканы оонньоон холустаҕа түһэн, кэрэ көстүүнү үйэтитэ, хатыласпат айымньылар айыллан таҕыстылар. Ото бу Таатта үрэҕэ муостатыгар ымсыыраммын уруһуйдуу олоробун. Бу айылҕаҕа уруһуйдуур, дьиэҕэ уруһуйдуурдааҕар бэйэтэ эмиэ биир туспа кэрэлээх. Ол гынан баран бүгүн тыаллаҕын аһа мэһэйдиир эбит. Уонна аттыбар ити учууталым баар, инньэ гынан үөрэ-көтө уруһуйдуу олоробун. Манна Таатта үрэҕэ сытар, ол шыбаатык көстөр маннык тыа быыһыгар устара тэрэ успокаивающий баатыгын көстөр олиһин таллыбыт. Саас кэлиитэ иин олиһин дьүһүн наһаа суох курдук хаддара туох кугас бааты көстөр олиһин кугас ин сиэрэй ин куту дьүһүнэр туттабыт. Түмэл доҕоро уус коллекционер Иван Табунанов бу күн эмиэ үтүө үгэһи салгыы, ытык киһи сырдык мөссүөнүн алтаҥҥа түһэрэн дьоһун бэлэҕи уунна. Бу 105 сылыгар анаан Алтаҥҥа курдары быһан эрбээн оҥордум мэтириэтин хаацкаттан. Элбэх дьонтон ыйыппытым үлэлии сылдьан бэйэм билэр дьоммуттан өттө үчүгэй дииллэр. Кэрэни үйэлээҕи бар дьонугар бэлэхтээбит, саха норуотун аар-саарга аатырдыбыт ытык киһибит Иван Васильевич Попов бэлиэ күнэ бу курдук өссө биир умнуллубат түгэни бэлэхтээтэ, үтүө өйдөбүлү хаалларда. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Таатта.